En la colorida ciudad de Bahía Aventura, había un equipo de cachorros conocidos como la Patrulla de Cachorros, o Paw Patrol. Este equipo no solo ayudaba a resolver problemas cotidianos, sino que también tenían un gran interés en la historia del mundo. Un día, Ryder, el líder de la Paw Patrol, decidió organizar una serie de lecciones divertidas sobre la historia. Los cachorros estaban muy emocionados por aprender y comenzaron a imaginar cómo los personajes históricos serían si fueran cachorros como ellos. La primera lección era sobre Cleopatra, la famosa reina de Egipto. Esquie, la perrita piloto, se la imaginó como una hermosa perrita con un manto real y ojos brillantes como el sol del desierto. Aprendieron que Cleopatra era muy inteligente y utilizó su ingenio para gobernar a su pueblo con sabiduría y creatividad. Luego, el tema cambió hacia Leonardo da Vinci. Marshall, el cachorro bombero, pensó que Leonardo habría sido un dálmata muy inventivo, siempre experimentando con nuevas ideas y camaritas voladoras. Aprendieron que Leonardo fue un gran pensador cuyos inventos y arte todavía nos inspiran hoy en día. Después, Ryder les contó sobre los caballeros medievales. Chase, el cachorro policía, se imaginó a sí mismo con una armadura brillante, protegiendo un castillo junto a sus amigos. Aprendieron sobre valor, honor y cómo los caballeros usaban su entrenamiento para proteger a sus reinos. Para hacer las lecciones aún más emocionantes, Ryder usó su tableta para mostrar a los cachorros imágenes y vídeos de los tiempos pasados. Rocky y Rabel, que adoraban las herramientas y los vehículos, estaban asombrados por las máquinas antiguas, como los carros de guerra romanos y las catedrales góticas. Finalmente, Zuma llevó al grupo a dar un paseo en bote, mientras discutían sobre Cristóbal Colón y su viaje para encontrar nuevas tierras. Para ello, usaron una brújula y un mapa, haciendo del aprendizaje una verdadera aventura en alta mar. Cada cachorro aprendió algo diferente y todos se dieron cuenta de que la historia está llena de aventuras, retos e increíbles logros que nos enseñan sobre el valor, la creatividad y la colaboración. Aprendieron que conocer la historia nos ayuda a entender el presente y a construir un mejor futuro para todos. Al final del día, los cachorros de Paw Patrol no solo habían aprendido sobre interesantes figuras históricas, sino que también habían descubierto lo valiosa que es la diversidad del pasado para nuestra vida diaria hoy. Raf, la historia es divertida, exclamaban mientras jugaban y compartían sus nuevos conocimientos con los amigos de Bahía Aventura.